Ekj frei mie opp, nu haud Henry mienen Nomen jechanged, oba ekj woa daut doch trigjnämen, ekj sie doch een Wieb, ekj sie nich een Heid, ooda waut hee sajen well. Ekj weet nich, waut hee woat jedocht haben, oba see Sandra säd mie daut noch mol soo. Un väle Menschen, dee weeten dan eenjemol nich, aun waut see sent, wan see eemol een kjlienen Mistake jemoakt haben. Oba Henry, daut es noch een, däm bodat soo waut nich, wan hee een Mistake moaken deit. Un Mistake moaken kjenn wie aula. Daut kaun ekj, daut kaun een jieda eena. Un eene Fru, dee es emma sea froo enne Kjoakj, es eene oole Taunte jewast. Dee haud sikj emma faust nich hoolen kunt, wan de Prädja jeprädicht haud, opp eemol een Dach, un dan hauden see uk een Jastprädja. Un dan sajcht hee doa eemol enne Sett: "Pries däm Harn." Un dan, wan de Aundachten aules jesteit sent, dan mott de Fru ver de Leidaschoft komen, dän näakjsten Dach, jo, see deed to Meddach, un dan säd see to de Fru: "Du saust nich eemol sajen: Pries däm Harn. Du saust daut nich doonen." Un de Fru es daut oba onjemaklich, daut see nich een bät aula de Wellen haft en sikj. Un dan sajcht de Väasteha von de Leidaschoft to äa: "Okay, weetst waut, wie woaren die disen Dach jäwen, un dan saust du ons daut vespräakjen, du woascht nich mea lud sennen enne Kjoakj." Un ekj wia dan soone Persoon, ekj sie daut soo jewant, daut dee von ut de Benkj ieejent Tiet sajen: "Amen." Daut es fa de Spaunasche daut haben, jo, uk de Indiauna. Un dise Fru, dee haud bloos aun mie jesajcht: "Pries däm Harn." Un dan haud see jesajcht: "Okay, ekj woa dan proowen daut mie to doonen," un dan to de Dach. Un dan zeowes jeit de Owentaundacht wada loos. Un de Prädja, dee prädicht doa wieda, de Rädna, waut see doa haben. Morjen de Fru opp un sajcht see: "Aus met Dach ooda one Dach, oba anyway, pries däm Harn." Soo, daut es dan een Doont, aus met Dach ooda one Dach, oba wie woaren dän Harn priesen, jo, fa wäa hee es. Un wie woaren wieda gonen en de Bootschoft, wua see mie nu jefroacht hauden. Un ekj feel mie werkjlich goot, daut see mie jefroacht haben, soo, wäajen daut mie uk schlajcht. Bloos ekj saj dan emma, ekj wensch, ekj haud de Enstalunk, daut ekj werkjlich kunn bloos de Woarheit rutbrinjen. Un Cornelia woat daut aul weeten, waut dis Kaust hia to bedieden haft. Un ekj jleew, na, woo heet ons Hildebrand noch mol wada? Dee woat uk weeten, dee haft enne Bibelschool jeseenen, Willi woat daut weeten. Oba anyway, ekj hab hia noch een Biespel met, woo daut seenen kaun, woo Gott ons rein moakt un ons rein helt. Wua wie nu gonen wellen, daut es en Reema Kapitel 10, Varsch 13 un wieda, wua daut sajcht: "Wiels wäa emma dän Harn en sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Oba woo sellen see dän aunroopen, aun dän see nich jejleeft haben? Ooda woo sellen see aun dän jleewen, von dän see nie jehieet haben? Un woo sellen see hieren, wan doa kjeen Prädja es? Un woo sellen see prädjen, wan see nich jeschekjt woaren, soo aus jeschräwen steit?" Doa es eene Städ, waut mie deep lijen deit. Doa sent Städen, waut ekj aul perseenlich jekjant hab, wua werkjlich bloos kjeen Evangelium jeprädicht woat. Wua bloos eefach nuscht wia. Un de Menschen sajen noch mol, jo, woo es daut mäajlich, daut et soone Städen jeft? Jeschwista, ekj well junt sajen, wan jie ieescht no soone Städen sieekjen, ooda soone Städen seenen, no dise Aundachten, komt no mie, ekj well junt wiesen, wua see sent. Un seenen, daut jie wellen rutgonen un daut Evangelium wiedabrinjen. Daut es nich daut wie daut doonen. Om dee sent de Vejäwunk wieet, aundre Menschen kjrieen see goot aus wie. Hia en Darpa sent väle Städen, wua daut nützlich es, daut wie doa nengonen un froagen, aus wie an kjennen deenen met daut Wuat. Ekj weet, daut dee Wuat nich aule aunnämen, oba wie motten ons Poat doatoo doonen. Breeda, junt haft, en Galata 5:13, wua daut sajcht: "Breeda, junt haft Christus to Frieheit vehalpen. Bloos brukt de Frieheit nich, daut Fleesch de Wellen to loten. Deent soo, daut see weeten, daut jie an goot sent." Daut es onse Oppgow. Deenen, daut Menschen daut erwoaren, daut wie an goot sent. Ekj kjikj nich no de Kjlia. Ekj kjikj nich, woo sent de Menschen. Un wie, doa saul kjeena nich dän Wajch doa nonkjikjen. Oba wie sellen dee soo väl goot sennen. Un gonen brinjen dee daut Wuat, daut dee daut sajen un seenen doonen, daut wie an goot sent. Un daut opp eenen gooden Wajch doonen. Kolossa 2,14 sajcht: Hee haft dän Schultschien, dee met siene Fodrunk vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrakjt un äwa Sied jebrocht. Hee haft dän Schultschien aun dän Kjriez jenäajelt. Haft hee daut bloos fa mie jedonen? Ooda haft hee daut bloos fa die jedonen? No, daut haft hee fa de gaunze Welt jedonen. Wäa emma doa odren deit, fa dän haft Jesus daut jedonen. Doa derw wie nich aun twiewlen. Un de Twiewla, daut es de Soton, waut ons toom Twiewlen moaken deit. Un wie doonen maunchmol twiewlen. Jleew nich, daut ekj never twiewlen doo. Ekj sie uk soo, ekj sto opp eemol hastich, sto ekj aum Twiewelpunkt, onen daut ekj daut enwoaren doo. Un wan ekj daut enwoaren doo, dan es daut bloos mien Väarajcht, doa waut met to doonen. Ekj mott doa waut met doonen. Jie haben mol jeseenen, wan een Hunt met irjentwaut to hoolen kjricht, een nata Hunt, wan dee opp eemol wua een Komkje to hoolen kjricht, ooda een bät Spältich von de Kjinja äten, jo, dee flicht doa schaftich aun un pakt daut aun un flicht rom eenem, seenen waut fa Fonn met eenem moaken kaun. Krakjt daut, waut de Soton met ons deit. Dee flicht rom ons un spält un spält irjentwaut un well han, wie wellen met Fonn han ooda irjentwaut. Un ekj saul doa nich aun denkjen, daut hee es dee, waut mie aum Twiewlen moaken deit. Un hee es oba dee, waut ons aum twiewelt. Un wie sellen nich em Twiewel stonen. Wäa een Twiewla, dee es, daut es eene Wolkj opp Mäa, ooda daut es een Wal, un dee haft trigj opp dän Dol spretzt. Daut es waut een Twiewla es. Un wan de Soton ons kaun aum Twiewlen moaken, daut es waut dän sea scheen jeit. Soo, ekj wull dit, de Dinja waut ekj hia met hab, ekj wull dee doa oppsaten. Nu hab ekj Hildebrand aul jeseenen, dee sat sikj soo no eene Sied, jlikj daut eent von de Sied to seenen, soo. Daut es uk fein. Un waut mie uk goot jeit, daut ekj jeseenen doo, hia sent noch nich, nich soo väl, waut ekj kaun doo von verhäa, mau gaunz framde Menschen jeit noch bäta. Wua see äwahaupt nich kjanen. Du brukst bloos de haulwe Woarheit prädjen, dan sent see wajch. Wan doa soo väl Bekaunde sent, mau sea oppaussen, daut nich, dee woaren eenem schalen loten, jo? Daut es nich, wua de Mike sent, hab ekj dän uk aul jefungen. Un dee docht uk, Jrein. Ekj jleew, ekj kaun doa wada äwen uk vetalen, wan ekj dit hia uk opmoaken doo. Un daut es bloos een Jereetschoftkausten, wiels ekj wort daut jistren en, daut hia soo waut Schläd nich goot wieren. Un ekj säd, ieescht aul, wan doa väl Schläd rajcht to moaken, ooda waut, ekj kunn junt äwen doamet halpen. Henry, dee säd jistren, ekj kunn woll komen, wan ekj wull, oba ekj deed nich. Soo, ekj brocht mienen Jereetschoftkausten vondoag dan met. Un daut es bloos eene jeistliche Help, waut ekj hia vondoag well doonen. Daut es nich eene physische Help, oba eene jeistliche Help. Ekj well junt bloos sajen, kjikj mol, wan wie jebuaren worden aus kjliene Kjinja, wan wie jrod to Welt jekomen sent, un jieda eena von ons, dan sent wie rein aus daut Wota, nich soo? Dan sent wie rein gaunz kloa. Waut Gott kaun derch onsen Hoat derchkjikjen. Un aulemaun, dee kaun daut seenen, dis Mensch es rein. Dit Kjint es rein. Wan dee es rein jebuaren. Oba waut deit Soton? Waut deit Soton doamet? Wan wie oppwaussen doonen, Soton, dee kjemt un deit uk daut sienje doatoo, daut eena nich woat sienen Wellen doonen. Soton, wan dee daut ieescht sitt, daut wie sent waut oolt, daut wie fangen selfst aun to gonen, een Kjint mott ieescht jeleit, gonen jelieet. Un wan dee ieescht vesteit to gonen, waut doo wie dan? Dan lia wie daut räden. Un waut doo wie dan? Dan lia wie daut schaufen, un dan lia wie daut vestonen. Un daut nämliche Dinkj es daut met dit. Wie jebuaren rein, Soton kjemt, wan wie ieescht oppwaussen doonen un wellen waut lieren, dee kjemt un moakt ons daut Läwen schwiensch. Wan wie ieescht kjennen aunfangen to vestonen, dan jeit ons daut aul scheen jachten. Ooda ha jie soone Kjinja, waut nich jachten doonen? Ekj wia soona, ekj wia groota Goastaumel, aus ekj oppwaussen deed. Un wie haben uk soone Kjinja, waut de groote Goastaumels wieren, wan see oppwaussen deeden. Daut es nuscht met oajch. Oba wan dee ieescht aunfangen en Sind to läwen, daut es waut Soton well. Dan kjemt dee un schwinjt ons daut Hoat aun, un moakt een diestret Läwen en ons, daut wie bloos nuscht nich aunfangen kjennen. En daut diestre Läwen kjenn wie auleen nich rut, doa bruck wie Help too. Doatoo ha wie Prädjasch, doatoo ha wie de Heilje Schreft, doatoo ha wie Seelsorja, wie haben veschiednet, waut wie oppnämen kjennen, waut wie brucken kjennen, toom wada rein woaren. Oba dit es waut Soton deit. Dee kjemt un moakt ons daut Läwen jries, daut wie nich weeten, wua han mea, om daut wie sellen nich fa Jesus Christus läwen. Wie sellen nich mea en kloaret Licht sennen, wie sellen en schwoatet Läwen fieren. Daut es waut Soton scheen gonen deit. Daut es wuarom dee soon Schwoatet en ons Läwen aundeit. Bie eenen es daut Drinkjen, dan de eensje, dee haben aul soone schwoate Lung aus dit. Un äwa de Menschen jaumat met daut. Dee fält uk Help, daut äare Lung wada rein woaren. Von waut woaren dee schwiensch? Von Tabakruak. Ekj sie selfst een Schmäakja jewast, daut es wuarom ekj daut saj. Ekj hab sea jekjamft met daut ekj kunn miene Zigarett trigjloten. Ekj must Help aunnämen fa daut. Un ekj kunn uk. Wan ekj socht, dan funk ekj uk. Un wäa doa sieekjt, dee finjt. Daut es wuarom Jesus sajcht, wäa doa aunklopt, fa dän woat et opjemoakt. Un dit es rein krakjt soo. Woo schwoa es dit Läwen nu nich? Jrods sie ekj daut wia nie jebuaren. Aus nie jebuarnet Kjint. Un dan dee es jebuaren rein. Oba waut deit daut lota? Dan mott wie daut aunnämen, waut aun een Sind jestalt es, dit es passieet. Waut aum Kjriez passieet es. Daut mott wie aunnämen, waut doa passieet es, un kjrieen daut en onsen Hoat nenn. Om daut wie Vejäwunk kjrieen. Om daut wie wada rein woaren. Un wan wie dit nich aunnämen doonen, wie kjennen nich derch een Prädja seelich woaren. Wan dee ons Rot jäwen doonen, daut well ekj nich verachten. Wie brucken Rot, wie brucken Help. Oba wäa kaun Sinden vejäwen? Bloos Jesus Christus. Un dan mott wie dit aunnämen, daut dit en ons Hoat nenn kjemt, om wada rein to woaren. Wan wie daut aunkjrieen doonen, Herr Jesus, komm du en mien Hoat nenn, moak du mie rein, du best dee, waut daut doonen kaun. Dan passieet waut en ons Läwen. Wan uk nich fuaz von eene Minut bat de aundre, ooda von een Dach bat dän aundren, oba doa woat waut passieren en ons Läwen. Daut es en väl Läwes passieet un daut passieet vondoag dän Dach noch emma. Un dit es rein krakjt soo. Dit es bloos een Biespel, waut ekj brucken kaun, om to seenen, woo goot es ons Gott, daut hee ons 100 Prozent rein moakt, om daut wie wada kjennen fa am läwen. Daut wie läwen kjennen, soo aus wan wie jrods jebuaren sent. Wie brucken de Wadajeburt, om reinet Läwen to fieren. Daut es nich, daut dit Wota emma woat soo brun bliewen. Daut es nich, daut ons Läwen emma woat schwoat bliewen. Wuarom? Wäajen Jesus Christus, dee steit enn fa ons. Ekj woa nu wada doaropp läsen. Jesus Christus steit enn doaropp, daut wie kjennen een reinet Läwen fieren. Un daut sajcht doa gaunz kloa. Doa wua ekj ieescht läsen deed, wua daut sajcht, hee haft dän Schuldschien, dee met siene Fodrunk met daut Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrekjt un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schuldschien aun daut Kjriez jenäajelt en Kolossa 2,14. Wan dee dän Schuldschien haft aum Kjriez jenäajelt, waut blift doa dan noch äwa? Wan du un ekj em Stua haben eene Schult jemoakt, ooda biem Gasolinera, un wie foaren dän betolen, un wie foa wie dän näakjsten Dach doa wada han un froagen, es hia noch een Schultzadel? Wan ekj vondoag wudd nom Gasolinera foaren un sajen, ekj well mienen Zadel rut han, ekj well betolen. Wudd ekj morjen wada doa han foaren un froagen, es hia noch een Zadel? Wiels ekj jistren aul betolen deed? Wie wudden nich, nich soo? Soo daut Jesus krakjt soo. Wan hee sajcht, daut dien Schultzadel, dee es aum Kjriez jenäajelt. Hab wie doa dan noch Schult? No. Oba aun waut licht daut? Nemm daut aun, daut daut betolt es. Wie motten Jesus aunnämen un sajen, jo, ekj jleew daut. Du hast aules betolt un ekj näm daut en mien Hoat aun. Du hast aules betolt. Un wan wie daut doonen, ons Läwen, daut woat wada rein. Wie woaren rein derch dän Heiljen Jeist. Derch dän Heiljen Jeist kjenn wie Vejäwunk kjrieen. Wie motten Gott aunroopen un froagen, aus hee ons vejäwen well. Un wan Jesus met ons oabeiden deit, un wan hee ons Hoat soo een bät opp dän Dol moft un sajcht, ekj moak dien Hoat rein, kjenn wie daut jleewen? Kjenn wie daut jleewen, daut Jesus ons Hoat rein moakt? Yes, hee kjemt un moakt ons rein, daut wie wada rein sent. Un dan sent wie rein, wan hee ons haft rein jemoakt. Dan derw wie doa nich mea aun twiewlen. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Waut es de Bediedunk doabie, wan hee sajcht, reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit? De Bediedunk es doabie von de Onjerajchtichkjeit, daut es, wan ekj orrajchte Jedanken fieren doo, ekj hab miene Jedanken sest wua aus wua miene Oabeit es, ooda ekj hab miene Jedanken aun beese Dinja, waut dän Fient jefaulen doonen, daut es de Onjerajchtichkjeit. Even wan ekj nu wudd sajen, okay, ekj wank no de Kjoakj, oba soo schwind aus ekj buten sie, jo, dan rieekjt et uk aul wada, soo aus wan ekj een Trakjta sie. Daut es eene Onjerajchtichkjeit. Dan spott ekj äwa mien Gott. Un ekj haud eene Froag, wan du en een kjlienet Stoffkje woascht aunjemoakt, wua du jrods nenn kust, soo aus mien Hoat, daut es, daut kaun mau jrods hia nenn, ekj jleew nich, daut ekj too groot haud, nich too kjlien, daut es daut soo, waut doa nenn pausst. Un wan ekj nu wudd sajen, okay, en dit kjliene Stoffkje, nu go ekj doa nenn, un nu woa ekj doa Ruak nenn dompen, mol seenen, woo lang du doa woascht bennen bliewen. Wurscht du doa bennen bliewen? No, dee wudd nich. Woo jleew wie dan, daut Jesus woat en ons Hoat bliewen, wan wie dän doa met Ruak rutpeisren? Daut es wuarom wie dit motten aunnämen un sajen, ekj well jereinicht sennen. Ekj well gaunz met een reinet Läwen läwen. Un doa es de Vejäwunk uk fäa. No, oba kjenn wie daut weeten, daut wie vejäft sent? Daut es waut de Bibel ons lieet. Daut es nich daut, daut wie dit sajcht. Oba de Bibel, dee sajcht mie, daut ekj hab eewjet Läwen. Daut sajcht nich daut wie. De Bibel sajcht to mie, wan ekj dit woa doonen, miene Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft mie aule Sinden. Un mien Schultschien noagelt hee aum Kjriez. Daut deit nich daut wie. Oba wäa es dee, waut mie dän Rot jäwen deit? Daut mott een Prädja sennen, opp soon, waut ekj een Vetruen hab. Daut mott soon Prädja sennen, waut ekj vetruen wudd, daut hee wudd nich sikj met daut romranen, waut en mie passieet. Gott es tru un jerajcht. Un hee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. 1. Johanes 3, Varsch 9. Wan wäa von Gott jebuaren es, läft nich en Sind, wiels Gott siene Kjinja en Gott bliewen. Dee kjennen nich sindjen, wiels see von Gott jebuaren sent un nich Läwen en sikj haben. Wan wie dän sien Läwen en ons haben, dan kjenn wie nich mol sindjen. Weet jie wuarom nich? Wäajen wie woaren daut en. Wan wie dän Heiljen Jeist haben, wan wie woare jebuarne Christen sent, de Heilje Jeist, dee mont ons, hey, dit es oajch, waut du hia deist. Daut es wuarom, dit saj ekj uk nich, dit sajcht de Heilje Schreft. 1. Johanes 3, Varsch 9. Wäa von Gott jebuaren es, läft nich en Sind, wiels Gott siene Kjinja en Gott bliewen. Dee kjennen nich sindjen, wiels see von Gott jebuaren sent un een nieet Läwen en sikj haben. Doaraun es daut to seenen, waut Gott siene Kjinja sent, waut Gott siene Kjinja sent un waut dän Soton siene Kjinja sent. Wäa nich daut Rajchte deit un nich sienen Brooda goot es, es nich von Gott. Denkjt doaraun, Jeschwista, daut saj nich ekj. Daut sajcht de Bibel. Daut ekj kaun nich mol sindjen. Oba wan ekj doch sindjen doo, even wan ekj daut saj, dit es oajch, waut ekj doo, waut passieet dan? Dan go ekj bloos jäajen Gott. Oba wie haben doano dän eenen Jesus aus een Advokat bie ons, en ons, waut fa ons enstonen deit fa onse Sinden. Wan oba doch wäa sindjen wudd. 1. Johanes 2, Varsch 9 sajcht: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajch bliewen. Doa deit hee ons eene Woarnunk jäwen: Blieft doch von de Sinden wajch. 1. Johanes 2, Varsch 1. Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajch bliewen. Wan oba, daut oba Wuat, daut hia ekj soo väl, even en de Bibelschool. Wan John Wallisch mol sajcht, daut oba, daut es soo väl, daut bodat mie uk. Daut deit bloos John Wall daut bodren. Mie bodat daut uk. Wan daut sajcht, oba. Doch wäa, wan oba doch wäa sindjen sull, hab wie Jesus Christus, dee aun onse Sied es, un dee bie Gott, dän Voda, fa ons enstonen deit. Christus haft met sien Doot onse Sinden betolt, un nich mau onse, uk fa aule Menschen opp de Welt. Doa kjrie wie daut sajen, daut wan oba wäa sindjen sull, daut es nich, daut wie woaren emma perfekt sennen. Daut es nich, daut wie never woaren Orrajcht doonen, oba kjenn wie daut toostonen. Daut es de Hauptpunkt doabie. Kjenn wie toostonen, daut wie Sinda sent. Kjenn wie toostonen, daut wie aule Dach irjentwoo kjennen waut Orrajcht doonen. Un daut wie Gott emma wada kjennen doarom bäden: Kaust du mie vejäwen? Un doatoo jrods haft hee daut enjesat, daut wie kjennen no Jesus Christus komen, nich mau vondoag un morjen, soo lang aus wie läwen. Wie kjennen emma wada sajen: Ekj hab Orrajcht jedonen un ekj sto doatoo un vejeff mie. Oba waut doo wie foaken vejäwen? Waut doo wie vejäwen? Wan wie onse Voda bäden doonen, ekj hab daut soo väl emma, daut ekj daut utwendich jebät hab, un doa wua daut sajen deit: Vejeff ons de Schult, soo aus ekj vejäwen, dan woat eenem doa de Gassen bät aula. Wan dee ons mau soo vejäwen deit, aus ekj een aundren vejäwen doo, dan spält sikj soo aus de Dieselfilter, dee woat dicht. Wan mannichmol, wie vejäwen nich, wie Menschen vejäwen ons nich eena dän aundren. Wan jemaunt haft waut jäajen mie jedonen, ekj sie soona, ekj sto doatoo, ekj kjamf eenjemol met eenje Menschen waut vejäwen. Ekj kaun eenjemol schwoa een aundren waut vejäwen. Oba doa sent uk Occasiones, un dee derwen mie nich mol no Vejäwunk froagen, wan dee opp eemol lota mol komen sajen: Hee, es David, weetst waut? Eejentlich, jo, wie haben lang em Striet jeläft, un wie haben soo un soo. Kjeem latst eene Persoon no mie un säd: Jung, kjenn wie daut mol gaunz utsträakjen? Ekj säd: Na, hast daut nich? Ekj säd: Ekj hab die aul lang vejäft. Aul lang. Hab never mea soo jedocht, daut wudd ekj die noch mol väahoolen ooda irjentwaut. No. Hab ekj die aul lang vejäft. Kjikjt hee soo rauf un sajcht: Mie freit daut, daut du daut kaust. Un säd ekj: Jo, wan du waut jäajen mie hast, kaust du mie uk vejäwen? Ekj weet, daut wie haben ons aunzich wee jedonen. Un weetst du waut, Jeschwista? Wie deeden nich Details oppnämen, oba wie jeewen ons een Hug un stunden toop un hielden een Stootje un wie haben ons vejäft. Daut es waut eene Vejäwunk es. Un daut jeit scheen. Wan wie nu wellen krakjt Eenzelheiten väahoolen, du deetst dan soo un dan sajchst du soo un dan saj ekj soo un dan sajchst du wada soo. No. Daut es kjeene Vejäwunk, dee Wajch. Dan komen wie niemols derch. Oba wie sellen ons eena dän aundren uk vejäwen. Soo aus Gott ons vejäft haft. Un wan hee ons vejäft haft, dan es daut wajch. Jesaja 44, Varsch 42 sajcht, daut waut jie haben Orrajcht jedonen, hool ekj junt Daut waut ekj hab Orrajcht jedonen, lot ekj veschwinjen aus eene Wolkj. Daut waut jie haben Orrajcht jedonen, daut lot ekj veschwinjen aus eene Wolkj. June Sinden näm ekj wajch aus een Deew. Komt wada no mie, wiels ekj sie dee, wäa junt rat. Wuarom sajcht et dise Städ? Wan wie nu haben een aundren vejäft, un daut Deew soo schmock om zemorjes, un wan de Sonn nich oppkjemt, de Deew, dee es wajch. Von wua well wie daut dan wada trigj häanämen? Un om zemorjes, hia kjemt eene schmocke Wolkj hia äwa. Ha, soo, jeft een bät Schauten, wie kjennen de Wolkj nich mea seenen. Von wua well wie de Wolkj trigj häanämen? Wan wie dän aundren vejäwen, sell wie daut dan wada repeaten, du deetst mie domols soo un soo? No. Dan es daut wajch, soo aus de Deew. Un daut es wajch, soo aus de Wolkj. Un hee sajcht: Wiels ekj sie dee, wäa junt rat. Wan wie mank onse Menschen uk soo daut wudden vejäwen, doa wudd sea lang nich soo väl Striet sennen, doa wudd lang nich soo väl Ehebruch sennen, doa wudd lang nich soo väl Ehes en Oneenichkjeit läwen, doa wudd sea lang nich soo väl Mord sennen. Ekj jleew, dan kjenn wie de Reifels, waut en dise Jäajent sent, dee kjenn wie rein aula unjapläajen. Ooda kjennen dee to Truckmotasch veoabeiden. Un de Ehebruch, waut doa mol gaunz äwa de Sied wia, woo scheen wudd dise Welt stonen. Waut doa wada to doonen? Ons Poat. Ons Poat. Ekj met mien Ehepartner. Mank Menschen soo läwen, daut dee aufjenstich woaren fa daut Läwen, waut wie fieren doonen. Eene Tiet, wie haben en soon Läwen jeläft, wua de Menschen ons nich wudden sennen aufjenstich jewast. Ekj sie uk een Drinkja jewast, Joaren trigj. Ekj kaun nich sajen, en 20 Joa trigj, dan wia ekj een Drinkja. Wan ekj hia nenn kjeem, dan wudd ekj sajen, oh, daut es to räakjnen, hia hab een Drinkja bie. Oba ekj wudd nich sennen leicht en de Kjoakj nenn jegonen. Wuarom nich? Wiels ekj wia de Maun, waut siene Fru schekjen deed no de Kjoakj, to seenen, waut de Prädja wudd jesajcht haben. Ekj wia de Maun, waut miene Famielje rejieren deed. Ekj leet nich Gott rejieren. Oba vondoag saj ekj: Gott, du rejia miene Famielje, nich ekj. Un ekj wensch mie, wan wie emma hauden soon Eheläwen jeläft, aus wie vondoag dän Dach haben. Ekj meen, wie stemmen nich emma met aules, oba wie kjennen daut em Stemmen moaken. Je mea wie vetalen tus, je mea woa wie ons vestonen. Oba waut deit de Fient? Hee deit krakjt daut Jäajendeel. En Johanes 10, Varsch 10, wan wie doa läsen, dan, doa kjenn wie daut seenen, waut hee deit. Een Stäla kjemt bloos om to stälen un to schlachten un en de Grunt to brinjen. Ekj oba sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut voll opp haben sellen. Ekj sie de gooda Hoad, de gooda Hoad jeft sien Läwen fa siene Schop. Waut deit de Fient? Dee es jekomen, toom tonicht brinjen, toom stälen un doot to moaken. Daut es, waut de Soton deit. Un dee mott wie eenjemol sea hastich dän daut sajen: Hey, ekj sto jäajen die. Wiels ekj sie jewoschen met Jesus sien Bloot. Ekj hab dän Heiljen Jeist aunjenomen, de Heilje Jeist, dee läft en mie, un du motst jäajen mie seenen, daut du von mie fuat kjemst. Ekj hab daut soo bejäajent, daut ekj eefach bie ons bennen go, de Däa opmoaken em Nomen Jesus, Soton. Du woascht mie aunjriepen opp disen Moment. See, daut du to dise Däa rut kjemst, un dan jeef ekj dän met de Foot marsch un saj to die, dee well die nich mea trigj. Wiels dit Hus es nu rein jemoakt un du see, daut du fuat kjemst. Moak ekj de Däa too, dan feelt sikj daut äwen soo, es de Loft väl denna. Ekj weet nich, aus von junt daut mol wäa beläft haft. Oba ekj hab daut beläft. Wan de Soton mie met eene Jewault wull em Schmäakjen moaken, wiels ekj aul Joaren nich haud, daut ekj werkjlich mol must de Däa opmoaken un sajen: Schmäakja, rut met die. Ekj hab soo un soo väl Joa nich jeschmäakt, un nu woascht du beesa Hunt noch han, daut ekj saul schmäakjen? No. See, daut du rut kjemst. Em Nomen Jesus. Un dan wia mien Schmäakja wada wajch. Rein gaunz. Un wie motten doafäa enstonen. Wuarom? Wie sent jeteekjent met dän Heiljen Jeist. Un daut es uk, wuarom Gott sajen deit, waut onse Oppgow es. Un de beese Fient, dee kjemt werkjlich von eena, ekj saj daut, eena rein es, dan kjemt dee un well ons wada ensudlen. Ekj well dit Kjriez hia rutnämen. Un de Fient, dee kjemt un sajcht: Daut, waut du deist, daut es aula nuscht. Dee kjemt un prooft, dien Läwen wada schwoa to moaken. Oba du hast Jesus aunjenomen en dien Hoat. Waut kaun de Fient nu jäajen die doonen? Waut kaun de Heilje Jeist jäajen die doonen? Dee kaun die Krauft jäwen. Dee kaun die Moot jäwen. Wan de Fient es wada jekomen, haft die prooft entosudlen. Oba wiels du hast die loten fellen met dän Heiljen Jeist, dan haft de Fient kjeene Macht aun die. Oh jo, no, du kaust sonda Sorj wada een Bia drinkjen. No, to waut? Wuarom wudd ekj? No, dan kjemt hee, dan sudelt hee die met beese Jedanken aun. Waut halpt die daut? Ekj hab dän Heiljen Jeist en mie. Sudel mie aun met daut, waut du west. De Heilje Jeist steit aun fa mie. Mie kaun nuscht mea passieren. Daut es, wuarom de Schreft sajcht, dee kjennen nich mea sindjen. Wuarom nich? Wäajen de Heilje Jeist, dee helt ons rein. Un wan wie sindjen doonen, wie weeten daut dan aul, daut wie sindjen doonen. Wie haben maunchmol eene Sind jedonen, waut wie nich wisten, waut de Sind wia. Oba de Heilje Jeist, dee kjemt un wiest ons daut, waut Sind es, un dan weet wie daut nu uk, nu sindich wie. Un wan wie sindjen doonen, un de Soton haft ons ieescht waut enjebilt. Un wan wie dän Heiljen Jeist haben, dan moakt hee ons Hoat wada rein. Uk gaunz rein. Soo väl, daut du jeit derch to kjikjen. Daut mott transparent sennen, ons Hoat. Daut de Menschen ons aufläsen kjennen un daut Gott ons aufläsen kaun, wäa wie en am sent, wäa wie en Christus sent. Wan de Soton kjemt, bilt ons ieescht waut aun. Jleew uk nich. Un wan du daut aunjenomen hast von dän Soton, wan hee eemol haft daut enjeschwient, dan kaun hee daut enschwienen soo foaken aus hee well. Oba dien Schuldzadel, dee es betolt. Doa darf wie nich mea äwa worrieen, wäajen daut es betolt. Doa kaun ekj nich soo väl soon Stoff mank jeeten, soo väl soone Sinden nenschedden aus ekj well, daut blift emma wada rein. Wäajen de Heilje Jeist, dee reinicht dien Hoat. Wäajen Jesus sajcht, daut dien Schuldschien es aum Kjriez jenoagelt. Es daut nich toom froo sennen? Ooda es daut toom trurich sennen? Ekj saj emma, daut es toom sea froo sennen. Un wan wie kjennen froo sennen, 1. Korinta, no, Reema 8, Varsch 1, doa sajcht et gaunz kloa un dietlich: Dan es nu nuscht mea to vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee soo läwen, aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist daut velangt. De Jeist, dee derch Jesus Christus Läwen jeft, haft mie derch sien Jesaz von de Sind un dän Doot sien Jesaz frie jemoakt. Gaunz frie jemoakt. Daut sajcht doa nich, mau meist frie. Gaunz frie. Un hia, wua ekj ieescht läsen deed, un hee sorcht fa ons un siene Schop, dee hieren siene Stemm. Wuarom brukt Jesus daut Biespel doa von de Schop, dee hieren siene Stemm? Ekj weet nich, aus jie doa mol äwa jedocht haben. Wuarom hieren de Schop dän Schopshoad siene Stemm? De Uasoak es, wäajen de Schop, daut sent de Tieren, waut daut schlajchtste seenen kjennen. Een Schop, wan dee nat een auf es, un du hia stell best, dee woat die nich seenen. Wäajen dee sent, dee kjennen daut gaunz schlajchtste seenen, de Schop. Daut es wuarom Jesus ieescht daut Biespel brukt: Miene Schop hieren miene Stemm. Miene Schop, dee komen mie hinjaraun. Wuarom? Wäajen dee hieren daut, wua dee gonen deit. Un daut es een Tieekjen von, wan wie Gott sien Wuat hieren, dan woa wie Jesus Christus hinjaraun gonen. Un de Schop, daut sent dee Tieren, waut daut gaunz schlajchtste seenen kjennen. Oba dee sent sea goot em Hieren. Un wan du dee Hoad best, du brukst een poa Doag, sent dee Hoad jewast, dan komen de Schop die hinjaraun, wherever du han jeist. Un wan du dee roopst, dee hieren daut, daut du daut deist. Wan jemaunt dee woat roopen, dee woaren nich doa han, wäajen dee lieren diene Stemm fuaz kjanen. Daut es waut Schop sent. Un wie Menschen, wie sellen Gott siene Stemm uk emma hieren, dee aunnämen. Efeesa 1:13 sajcht: Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist, dee birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Un wan hee hia sajen deit, hee tieekjend ons met dän Heiljen Jeist. Soo, hee haft ons jetieekjent met dän Heiljen Jeist, daut wie weeten, daut wie dän Heiljen Jeist haben. Woo haft hee ons jetieekjent? Hee haft ons en ons Hoat jetieekjent, daut hee daut weet, wie jehieren am. Un daut wie daut weeten, daut wie am jehieren doonen. Soo daut deit no beid Sieden. Un ekj weet nich, aus jie daut denkjen, daut ekj emma, wan ekj oppwaussen deed, wan ekj mol wull Velafnis haben, dan must een Meebelfiera sennen. Un dee Meebelfiera, dee fuaren von Noba, von Noba un holden Benkjen toop. Un dan brochten see een Schienschaup nenn un dan doa unja de Benkjen, doa wort de Nomen hanjeschräwen. Wäajen to dee Tiet hauden see noch nich mol een Hofnumma, soo wie drick ons daut jlikj. Doa must ekj mol ons wäa lieren, daut et noch met een Hofnumma jinkj. Oba dän sien Nomen wort unja de Benkj hanjeschräwen, om daut wie wada wisten, wua dee hanjehieed. Väl mol uk, wan de Mumkjes, wan de Frues ieescht wada een Teetich han lieren, dan dee daut nich tieekjnen, daut see weeten, wua dee hanjehieren. Daut es vondoag dän Dach en de Bibelschool, woo väl Steela han dee, waut see dan noch mol wudden utlieren kjennen. Ekj weet nich, aus see daut noch emma doonen, oba dee han doa unjen S by S, daut see weeten, wua dee hanjehieren, nich soo? Even een soon Stan aus dit, dee mott een Tieekjen han, wan wie dän wudden utlieren, daut wie weeten, wua dee wada hanjehieren deit. Okay? Soo, wie han een jelieedet Läwen, un wan Jesus Christus no ons kjemt un hee tieekjent ons met sienen Heiljen Jeist, daut es en ons een Tieekjen, daut wie weeten un daut de Menschen weeten, wäm wie jehieren doonen. Un dän Tieekjen, dän ha wie en ons Hoat. Ha wie Jesus Christus aunjenomen aus ons perseenlichen Heilaunt, dan es doa eene Vejäwunk tweschen ons un Gott, un wie, unja ons Menschen, wie motten ons uk eena dän aundren vejäwen. Un wan wie daut kjennen, dan es daut Tieekjen von dän Heiljen Jeist en ons to seenen, daut wie läwen aundasch aus irjentwäa deit. Soone, waut dän Heiljen Jeist nich kjanen, dee sent nich met dän Heiljen Jeist jetieekjent. Ekj bruk dit Biespel von de Benkjen von de Meebelfiera, om daut wie daut een bät sechra kjennen ons sennen, woo sent wie jetieekjent? Even wan see 30 utlieenen doonen, doa unja, doa han see somehow, wudd Maria doa han em Wee. Daut see weeten, wua daut hee hieet. Un soo haft Jesus Christus ons uk. Met dän Heiljen Jeist. Jesus. Daut es daut Tieekjen, waut wie han, hia bennen. Wan ons irjentwäa wudd eene Buddel Schnaps wellen enjeeten, ooda irjent waut, wie wudden sajen, no. Wie nämen daut nich. Un dan lot de Menschen spotten, whatever, wie sent jestampelt met dän Heiljen Jeist. Wie han dän Heiljen Jeist en ons, wie derwen dän nich doot spälen. No, dee es sowieso en ons. Un de Heilje Jeist, dee birjt fa ons. Doa kaun wie even daut Biespel doa soo brucken. Dee birjt fa ons en. Hee schlitt fa onse Sinden en. Hee schlitt fa onse Vefoljunk en. Hee schlitt fa, doa woa wie lota en de Owentandach noch aunkomen, waut de Vefoljunk doonen un waut onse Oppgowen brinjen doonen. Un wan wie jeteekjent sent met dän Heiljen Jeist, woo kjenn wie von dän Heiljen Jeist äwahaupt loskomen? No, ekj well uk nich mol. Oba sent noch waut, doa woaren 90 Prozent aunbrinjt un jeit en daut oole beese Läwen aun. Sure, dee es dan, dee haft dän Heiljen Jeist dan aufjesajcht, daut dee bie am nuscht mea doonen darf. Ekj sie soone Persoon, ekj well daut nich. Wäajen Jesus es eensich de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Johanes 14,6. Doa sajcht hee, Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Reema 6,22 sajcht: "Oba nu, daut jie von de Sind frie un Gott vesklooft sent, hab jie doaderch de Harlichkjeit jewonnen un haben daut eewje Läwen. De Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, onsen Herrn." Un wan wie dit gaunz kloa han, daut wie han daut Läwen en ons, doa kjenn wie aule Dach froo fa sennen un dän Herrn lowen un priesen, wua du foascht, wua du best, waut du deist. Ekj kaun meist emma, waut ekj en miene Jedanken Jesus Christus ha, entwäda een Leet ooda een Worship-Leet, waut emma, waut en mie spälen deit. Jeit mie soo aus miene Fru jistren to mie säd, daut Leet, waut see eenjemol en sikj haud, daut wort eenjemol noch meist oolt. Okay, dan doo een aundret Kassett no saten. Dan woa wie een aundret Leet horchen. Un ekj hab noch, doa sent soo väl Dinja, woo wie ons kjennen fellen met jeistliche Dinja, onen de weltliche Dinja auntausten. Johanes 1, Varsch 12, dee sajcht: "Oba aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeft hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben." Wuarom sent doa soo väl Menschen, dee sajen: "Wie kjennen daut nich weeten, daut wie eewjet Läwen haben. Wie kjennen daut nich weeten, aus wie jerat sent"? Ekj jleew, doa kjemt daut krakjt aun, waut ekj de ieeschte de Aunleitunk läsen deed. Woo sellen see daut weeten, wan daut nich jeprädicht woat? Wan daut nich utjelajcht woat? Woo sellen see daut dan weeten? Woo kjennen dee daut weeten, wan an daut nich woat kloajelajcht? Ooda woo kjennen dee daut weeten, wan kjeen woat hanjeschekjt no soone Städ, wua see daut noch nich weeten? Doa enne Boaj, wua wie schaufen doonen, dee wissen von soo waut es dit nuscht. Dan fruagen see mie noch mol, hee es, na, woo kjemt daut, daut du wurscht doa mol eene Bootschoft brinjen? Ekj saj, daut es rein eefach. Ekj weet een kjlienet bät. Un dee weeten nuscht. Un daut bät, waut ekj weet, wan ekj dee daut jäwen doo, dan froagen dee soo väl, soo väl Froagen un Froagen un Froagen. Ekj mott met Jewault mea doatoo lieren, om dee de Auntwuaten to jäwen, soo väl Froagen aus doa oppstonen doonen. Oba wie Mennoniten, wie haben noch nich jlikj mea Froagen. Wiels wie sent vollop, wiels wie sent witte Menschen. Stimmt's? Wie haben nich jlikj mea wua Froagen. Wiels wie sent daut utjewälde Volkj. Oba onen Christus sent wie nuscht. Nuscht mea aus een Indiauna. Nuscht mea aus een Mexikauna. Nuscht mea aus irjent een Launt wudd sennen. Oba en Christus, dan sent wie rein aules. Wiels en Christus kjenn wie aules sennen. Oba wan wie Christus nich aunjenomen haben, hee haft ons daut jejäft, omsonst de Radunk. Hab wie dee aule aunjenomen? Ekj hop jo. Wan wie nich haben, vondoag hab wie noch wada dän Jnodendach. Vondoag es noch Jnod. Vondoag es noch Hopninj. De Jnod, dee hab wie vondoag dän Dach. Un doa sent soo väl, dee sajen: "Oh, oba nä, wie kjennen daut bloos nich weeten." Dee, sikj dän Jan, dän mucht ekj mol gaunz kort opptälen un daut dietlich moaken un kjikj mol, waut de Bibel sajcht. Un wan daut nich stemmen deit, dan motten dee Bläda doa bloos rut. Wan dit es nich, waut ekj sajen doo. Dit es, waut de Bibel to mie sajcht, wäa ekj en Christus sie, wan ekj Jesus Christus hab aunjenomen. Dan hab ekj 90 Prozent omjewungen, ooda 100 Prozent, wudd ekj sajen. Un daut oole Läwen, waut ekj ieescht emma fieren deed, daut fia ekj nich mea. Ekj sie een aundra Mensch jeworden. Un daut es krakjt, wuarom eena een Deel Fient kjricht. Eenem siene ieejne Frind, waut eena haud, daut sent nu eenem siene Fientschoft, om eenem seenen en de Grunt to brinjen wada. Un ekj frei mie doatoo. Ekj kjrieech mol een poa Joa wieda, waut ekj mie bekjieet haud, soo jaumalich utjeflieekjt, daut ekj mie bekjieet haud. Ekj wist mie nich Rot doamet, soo aus ekj wia utjeflieekjt worden. Ekj reisd werkjlich no dän Prädja, daut wia Peter un Kathy Friesen, dee wonden en Campus 67. Un no dee Kjoakj, un ekj wank doa han un fruach dän Prädja, waut es daut doamet? Un ekj hab mie bekjieet, wuarom mott ekj nu soo utjeflieekjt kjrieen von dee un dee Mensch? Lacht eena opp un sajcht hee, dit es waut et mott. Dan es et doch jeneiw to seenen, daut du hast een aundret Läwen enjeschloten. Oh, oba ekj docht, du Prädja, du weetst oba noch mol sea weinich. Du weetst nich, woo mie dit deed. Oba daut es Woarheit. Wan eena een aundret Läwen aunfangt to fieren, daut kjennen de Menschen nich vedroagen. Dan mott wie met Vefoljunk räakjnen. Oba doa, opp dän Moment, wia mie soo, Prädja, wan ekj die mol sull sajen, jo, woo see mie han, woo ekj mie feel. Oba daut mott een Doont sennen. Doa kjemt wada daut Wuat nenn, oba ekj sto hia nu uk aun fa Christus. Ekj mott met Vefoljunk räakjnen. Johanes 4,24 sajcht: Ekj saj junt de Woarheit. Wäa mien Wuat hieet un dän jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es vom Doot toom Läwen jekomen. Okay? Wan wie jeistlich doot sent un wie komen toom jeistlichen Läwen, dan mott wie bloos met Vefoljunk räakjnen. Doa es kjeen Unjascheet. Wie motten doamet räakjnen. Wäajen met dee Frind, waut eena es toopjewossen, dee kjennen eenem dan nich mea vestonen, wan eena een aundret Läwen aunschluten deit. Un daut passieet en eene korte Tiet. Bie eenje nich soo bosich. Oba ekj deed donmols, ekj mie bekjieren deed, ekj haud haulf 1 de Nacht haud wie Freid met dän Unjarecht, waut dee mie dan jeewen. Un dan deed ekj Utwajch, bie mien Hus foaren, dan neem ekj aul miene Zigaretten un schmeet dee dan fuat, ekj haud Freid met Schmeekjen. Wuarom haud ekj Freid met Schmeekjen? Mie äakjeld daut, daut ekj hia, ekj haud soogoa eene Miene vepaut. Daut späad ekj, ekj kunn een Kjräft spieren, soo jekj daut doa. Waut daut noch jäwen kunn. Ekj neem de Zigaretten, säd em Fensta rut un doa sent see jebläwen. Oba lota kjeem wada daut et soo wudd mie sent jäwen, daut ekj sull schmeekjen. Ekj well oba nich. Ekj well nich sajen, daut ekj woa. Un wan ekj opp eemol doo, ekj hop, daut es bloos Marihuana, soo aus Willi dan eemol säd. Eena noch scharfa kaun woaren. Aposteljeschicht 13,38. Doawäajen, leewe Breeda, sell jie weeten, daut junt derch disen Maun de Sindenvejäwunk jeprädicht woat. Derch woon Maun? Derch Jesus Christus. Nich derch mie. Ekj sie Jesus sien Instrument. Ekj kaun junt daut sajen, waut daut en de Bibel deit. Ekj kaun junt daut utlajen. Ekj kaun junt doamet halpen, wäm daut sull Help fälen. Ekj kaun junt wiesen, woo jie kjennen frie woaren. Daut es eene Oppgow, waut ekj hab. Daut es een Doont, waut Jesus mie mol jejäft haft. Daut ekj nich wudd en de Benkj sennen un ful sennen un doonen nuscht. Ekj kunn daut mol nich aufluren, daut ekj nich kunn daut Evangelium rutbrinjen. Un von daut woa ekj soo owes räden, woa ekj nu nich dän Tiet aundoonen. Noch een Dinkj, wan wie Jesus han aunjenomen un de Heilje Jeist läft en ons. Un wie han ons bie de Kjoakj tus jemoakt. Es daut dan needich, wan wie fa Christus läwen doonen, daut wie von eene Kjoakj no de aundre rannen doonen? Seenen, wua see ons kjanen un wua see nich doonen? Wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen. Un wäa dän Sän nich jehorcht, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott sien Oaja. Woo väl Menschen bliewen unja Gott sien Oaja vondoag? Wie rannen von eene Kjoakj no de aundre. Ekj see väl Menschen, dee rannen von eene Kjoakj no de aundre. Seenen, wua see Fräd finjen. De Fräd mott hia jesocht. Dee mott hia nenjeplaunt. Ekj kjikj nich no Kjoakjen nom. Ekj kjikj doa no, wua sie ekj een Säajen un wua kaun ekj een Säajen sennen. Daut es, waut mie scheen jeit. Wan ekj kaun een Säajen sennen un een Säajen kjrie, dan läw ekj sea mootich. Dan läw ekj mootich. Dee, waut mie von verhäa kjanen, ekj jleew, dee weeten daut, wanea ekj mootich sie un wanea nich. Krakjt soo aus de Indiauna doa noch mol sajen, ekj kaun krakjt seenen, wanea die Oaja moakt. Un dan, woo weetst daut? Na, woat fia root. Bruck noch nuscht sajen, dan weeten see daut aul nich, soo väl doll. Oba daut es fein. Daut es fein, wan see daut aul seenen kjennen, dan weeten see daut, motten see oppaussen. Oba fa mie brukt kjeena oppaussen, wiels ekj sie kjeen jefäadlicha Mensch. Toom Schluss dän latsten Varsch. Nu woa ekj junt eene Tiet äwajäwen. 2. Timotäus 3:16. Aule Schreft von Gott jejäft, es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen, soo daut een Gottes Mensch emstaund es, en goode Woakjen jescheit to sennen. Met disen Varsch well ekj schluten. Ekj hop bloos, daut junt daut soo kloa jeworden, daut jie nich woaren soo denkjen, ekj hab eene Haksarie jehaut met dit. Daut es bloos eene Sort Stoff, waut de Doktasch mie haben de Frieheit jejäft, waut ekj brucken kaun. Daut brucken de Doktasch, toom wan eene groote Wund es, de Wund rein moaken. Dan see ieescht met daut Brune daut gaunz rein moaken, ooda gaunz aunmausen. Dan es daut eene Sort Solt, daut doonen see met een Wota mank, un dan met een Pensel, waut eefach irjent doa es. Dan doonen see daut Fleesch doamet bepenseln un dan es daut 100% rein, 100% wajch von Infektionen. Un dan neien see too. Un dee jeef mie daut Permit, dän Permiso, ekj kunn soone Stoff brucken fa soon Biespel. Wan ekj vetald, waut ekj doamet wull, daut ekj soone Biespel wull brucken. Un manche Indiauna un manche Spaunische haft dit Biespel sea väl jeholpen. Sea väl, daut de Menschen haben Kloaheit jekjräajen, daut wie sent rein en Christus, wan wie am aunjenomen haben. Un wan de Fient kjemt un well ons ensudlen, emma wada kjikj wie opp no Christus un hee steit en fa ons un dee woat uk emma. Wiels hee vesprakjt daut. Hee vesprakjt nich doa wie. Dit, waut ekj hia jeläst hab, dit, waut ekj hia jebrocht hab, dit es aula ut de Bibel rutjenomen. Un dee, waut hia haben metjeläst, dee kjennen daut aula dolschriewen. Un wan daut nich stemt, dan saj mie daut. Dan hab ekj eene faulsche Bibel. Ekj wensch junt Gottes Säajen un see wie ons hia soo owes. Dankscheen fa de Bootschoft. Daut es de Froag, hab wie de Sechaheit, hab wie de Vejäwunk aul jekjräajen, dee es doa soo op. Wie brucken daut bloos aunnämen. Wie woaren noch een Leet sinjen, Mächtich un Rad, wie woaren oppstonen fa dit Leet. Un soo es dan, wie woaren krakjt dit Thema uk äwagonen, ooda doa woat dit Thema äwagonen, krakjt von evangelisieren un väabereiden, ons Hoaten reed moaken, toom rutgonen un daut Evangelium vespreeden. Soo, daut sent dan aundre Themas, waut wie vondoag zemorjes haben, daut es apart een Thema. Oba soo es morjen un bat Meddwäakj, dan hab wie Themas krakjt äwa, woo wie mol kjennen rutgonen un woo wie ons kjennen väabereiden. Un waut wie kjennen erwoaten, waut passieren derch dee Dinja, wan wie woaren rutgonen. Soo, lot uk mea Frind aun, wie woaren fa daut komen. Jieda fält daut Metleet, de Leew, waut nie nich ophieet. De Herr es groot fa mie. Jieda fält Vejäwunk, de Herr es goot to mie. De Hopninj fa de Welt. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es mächtich un rad, hee es mächtich un rad. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. Nemm mie soo aus ekj sie, met aul miene Sind un Fäla. Moak mie wada rein. Lot mien Gloowen stoakj sennen un die von Hoaten foljen. Ekj jäw mie gaunz han. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es mächtich un rad, hee es mächtich un rad. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. schient daut Licht un lot de Welt daut seenen. Wie sinjen fa de Ea von onsen heiljen Gott. Jesus, schient daut Licht un lot de Welt daut seenen. Wie sinjen fa de Ea von onsen heiljen Gott. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot. Jesus jewann dän Doot.